Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Alans at taga Nueva Vizcaya. Ngam sakbay na papagayam, kadagiti agdamdamag iti email address tayo. Ipatulod yo laeng dagiti suratyo iti email address ferdinand.feria413@gmail.com. Ulitek, daytoy iti email address tayo. ferdinand.feria413@gmail.com. Makablaawan ti Agustin family from Kakang iti Santa Marcela, Apayao. Shout out kada Regine Marayag, Wilma Baroga, Shirley, ken Marilyn Fragata TV. Kastamot Danay Dabutay, Roda M. Ramos, Marivic Kibael ken Ruby May Parilla. William Bolosan ti Bulbulala, Balawan, La Union. Pamilyak dito'y Aloy, da Michelle, Jeline, Dandan, Crisabel, Jezane, Mark Jester, Chrislyn ken ti inak ani Erlinda Abelia from Judith Abelia. Corpus family di Rizal, Santiago City, especially ni Manang Kurowelin Corpus ti Hong Kong. From Roland Corpus ti Saudi Arabia. Makablaawan ni Pox de la Cruz, Angkuan Cabanela, Justin Munar, Pito Rivera from Eson Jerome, Manang Leti Rivera, Seth Adarna, Josie Barcel, Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual kan Pastor family, di Taminusikwan Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Shout out kada Mageline Tomines, Jacqueline Sipi, Leonardo
Ocampo ken Cristeta Lopez. Laya ken Gatman family ti Santa Maria Ilocos Sur. Bersaval ken Kabansag family ti Quezon Isabela. Asawak ani Benny Rose ken anak ko ani Daryl Anthony from Jose Laya ti Barcelona, Spain. Nanay Nenet ti Ateng Rubis Garden ti Turod, Quezon Isabela from Raymond Flores. Shout out kada lolit at ting Kuse Maliaga Alamo, Joff Bersosa ken Virginia Kudamon. Mirna Galansa Malit Kotaran anak ko Adabel ken Braille. Asawak ani Pangke Galansa ti Furao, Gamo Isabela from Franz Lin. Shout out pa kada Clarissa Milan, Jasmine Rivera, Angel James, Jenilyn Matusalem, Josephine Castillo, Renato Reynaldo Jr., Loretta Dumaging, Aurelia Viloria, kastamat ni Queen Lance, Aaron Matias, Butterfly Keys, Joan Rubilios, ken Mila Bausa. Batangan family ti Difon Quirino, Jose family ti Barukbok, Quezon Isabela, Sugitan family ti San Juan, Quezon Isabela, from Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada nati Agustin, Rosel Arcega, Adela Cabrales, Capboy, Resti Melecotenes. Happy first birthday and christening kani Armel Faith. Makablaawan pa'y datatang Jelly Nazarene kan Angela, from Melanie Rombawa. Ate Luz Aquino and family ti California, Marina ije Las Vegas, Efren Petalves family, Soria family kan Caranza family ti Barangay Banog Norte, Bani, Pangasinan, from Dante Caranza. Makablaawan pa'y ti Taberna, Mundo, Ramos, Vallejos, Claveria, Bulda, Terenal, Kobe kan Alejo family ti San Quintin Abra, from Leyniki Alejo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lance. Dear Manang Emmy, Maysa anabara akablaaw ti inak idanon kada kayo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti padak amang tartarabay kadagiti uploads yo. Namnama akmanang asikakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan alans Tubo ti Nueva Vizcaya. Jak ibain nga ibaga nga may saak akamang ti LGBT. Pareho a negosyante dagiti dadakkel ko manang kat agmay may saakmet nga anak da. Daytoy ti makagapo no apay a napasamak ti padas ko adyak tupulos malipatan. Sapay kumamanang tamapilimet a maidrama. Kat tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Mami! Naimbagta na danon kayo ita dito'y balay. Nasapa kayo mo tanagawid. Wan anak ko, medyo madingamin tiriknak. Iso pinanawak idan iti restaurant. Saan mat namin narumbang agbayag ka ijay, Mami? Tadamot ni Tita Eli at tal-tal kam ijay. Wan mat ket di sabali laang di nakatutok akmat. Tapno makitak no anya ti mapaspasamak ijay. Sabagay. Kanamo ka diyo kaya timaikan dito'y balay. Naku namon. Kumusta nga'y tinagmalam mo, anak ko? Okay mat, Mami. Mami, dandan iti graduation mi. At last, ag-college sakmat din. Huwan nga agpaiso. Talaga nagbiit nga aglabas ti aldaw. Barukan, anak ko. Anyamat ni Mami. Ibaga na pailang mat dayjay. Sika talaga. Tantanangam ti garaw mo no adda ni dadim. Amumot akagura na ti kasta agaraw mo. Awan mo ti madingar aramidak, Mami. Apay ngamin adi na maaklo na kastoy ti kinataok. Kaputa may babain kadagiti pada na negosyante. Kasjay? Maaw-awatam ko malatan ni dadim, anak. Narigat at ubngaran. Taam mo ti ugali na.
makapasakit lang ang tinakam, mami. Dildilawon na ti kinataok. Ngam, dagiti aramid ko arumbang ko mga ipanakal na. Di naman lamadlaw apulos. Bayamon anak ko, adaak mo titoy. Siyaklatan ti mangpunno ka dagiti pagkurkurangan ni dadim. Sa bagay, kasla na irwama kon, mami. Sigod mo't nga minakas dyan ni daddy. Manipod pa idaadan nakam ko. Basta di ka gumurgura anak ko. Pagtali na edem ti respetom iti amam. Apay nga itakala nga nagawid. Saan aya nga hindi pa'y kanikadwaal daw analpas ti konferensyo di Cebu? Kat na ginana kami pa'y matasak ba nagawit kami. Sika talaga. Kasangsangpot ko pa'y lang mangrugi man tangiwat mo. Apay, ti kunamjak mo. Napan ka manen iti ayan ti kulasisim. Dahi tati agpaiso. Kaano ka di nga agbaliw ka roman? Addan edad tanga agpadpada. Saan ka kadipay anauma iti kasta nga aramid mo? Mabalin ka dilerma. Kaamom tangiwat mo. Agyaman ka tagaw awid akpay. Dandanin ti graduation di anak mo. Or-orayan na ka. Tapno ibagaan na ti maipapan iti dayta. Ay wen. Agradwar gaya man di mangibabain nga anak mo. Anya ti kunam? Katpunumat, agmay-may sa nga anak ngam kasjay pa'y ti katatao na. Awan mo ti dakas nga aramidan na. Rumbang ko mga ipanakkel mo, gapo ka dagiti pamadayaw amaaw-awat na. Kasano ko mga ipanakkel mo ti kasjay tao? Nasayat mo na graduaran. Tapno mga alay ti kurso ag criminology. Tapno ag pulislangan. Kat agbalin anan-anay alalaki. Apay nga isurum no anya ti alaan na. Di pagasman na saan ati kayat mo ti masurot? Amom larma, iswa nagbalin na kasjay ta anak mo tapampanuinuyam iti kayat na. Makamu ka man langan. Makamu kayon nga gina. Si kantulatan ti umatendar iti graduation na tadyak masango. Dandanin ti graduation. Hay, ag-college tamot laangan. Wanarod, friend. Agasam, nagbit ti panawen. Anya ay ti alam a course mo? Kaya't ko ti mangalay ti HRM. Kaya't ko nagtrabaho ti may saan nalatak a hotel. Wano saan nagtrabaho kay abroad. Allah, meant to be ta talaga, friend. Ha? Uray siya, kastamo ti kayat ko. Oh! Agpada tagayam. Ang tinagsaya atap na may saman nga schoolan ti pagadalan ta. Ay, talaga nga sparring partners ta. Walang iwanan na talaga. Rumbang langan niya. Talaga agumurakan ka. No saan ta nga agkadwa iti college. Day talaga yam. Amam mo ta si ka ti best friend ko. Tsak mo't kaya ti mayadayugan ka. Iso na saya at mo't nagpada ta iti kaya ta kursong adalan. Tapno saan ta nga agsina. Happy graduation, anak. Thank you, Mommy. Ay. Oh, apay akaslasaan ka anaragsak. Rumbang anaragsak ka anak ko, ta nakaturpos kan, kat ag-college kanton. Naragragsakak pa'y ko, Mami, na di maray ni Daddy.
Pasensya amon ni Dadim. Adda ngamin napatag-anapanan na iso asaan ang nakaumay. Pamanik-nikawan patagdag iti achievements ko, Mami. May salangal daw daytoy, ngam di naman lang na isakripisyo, Apolos. Bayam, bumawin to ni Dadim, anak. Okay lang, Mami. Tinapatag katadak ka. Talagamot ngamin asikat iti pangisagutak iti diploma iti high school, Mami. Agyaman anak ko. Mala, umay ka. Tain sa ganaan da ka iti restaurant. Oh, Awisam dagiti kayat mo nga awisan akaadalam. oh sige, Mami. Thank you. Manipod kinaubing ko, amokon nga adayo tirik na kanyak ti amak manang Emmy. Amok agapo daytoy iti kababalin ko, akasla babae. Siya kano tinangipaay iti pakaibabainan ti pamilyami. Ngamjak pulos ginura ti amak, ta iso ti bilin kanyak ti inak. Nupay amok nga damot madi nga aramid ti amak. Kanayon ko ngamin ida amang mangag nga agririri, gapu iti panagbababae ni Dadik. Maasyanak unay ka ni mamik manang, tauray kasjay ti aramid ti amak, napataglatakan kwa na. Nagturpusak nga rod iti high school ani mamik laeng ti dimmaray, aging ga iti dimteng ti panag-enroll iti kolehyo. Daddy, aginroll ako nintan Lunes. Masaya at mat. Criminology talama kurso. Huh? Anya? Criminology ko na yun, Daddy. Uwan, tapusan ka na lopoy akasta. Agpulis kanto inton may graduar mo dayta a kurso. Kabalam dayta tanalaeng kaman. Sana dayta a kurso ti kayat ko, Daddy. HRM ko matikayat ko. Anya, kasta ti kurso akayat mo, tapno may pakat mo ti kinabaklam? Saan na mabalin? Agpulis ka? I'm sorry, Dad. Ngam saan kaya tong palan ita? Tsak kaya tagpulis. Apay nga nga ipilit nyo dahil ta kurso. Wan atap no may panakal kan tumat. May bagak tungad dati anak ko a pulis. May saan nataknang a pulis. Tsak kaya't, Daddy. Awan mo ti dagas iti kayat ko a kurso. Matulungak tupay ni Mami ti restaurant na. Talaga anatangkan ti ulam. Sige, aramidam ti kayat mo nga makaamo kamatan iti bagim. Ti kayat ni Dadim nga enroll mo? Huwag nga rin, friend. Ang tinabngar ko, tsak kayat na dyan kurso. Anyamot namin tinaknakan ni Dadim. Apay akastapay a kurso ti kayat na. Amo matakagura na, gapoy ti kastya kinataok. Iso kayat na kanung agpulisak. Anya? Anyamot ni Dadimon. Rumbang ko mga ipanakil na ka, gapo kadagiti pamadayaw ken ka. Awan mo tiyan aramido madakas Bye-bye amon, friend. Ipakita kan kuwan ang kabailak ti agadal, kinagbaligi, babae ni ti kurso nga alaek. Ikarik dayta. Anyangay mo ti ko na ni Mamim. As usual, kanayon nga sakit nak. Tungpalik ka no, na niya ti pagasmak. Matlagayam.
Di isunton ti yan rol mo. Agkuyog tanto, tapno may samanan ti ayam taadwa. Mami, saan na yang di pa napalabas alawa sa nagbiyahe ni Daddy? Apay nga papanita katawan pa'y laang. Ay, Jack, matam mo anak ko. Dahituyon ti kabayagan asaan ang nagawid ni Dadim. Sa dino nga tantayan na. Inawagan niyo ka din, Mami. Wan Lance, gampulos adin asong batan ti awag ko kankwana. Inawagak mo tandag iti gagayim na. Gamdida ka no ammo no ayan na. Allah, ang mga naadamot din saan ang nasayat ang napasamak ka ni Daddy, Mami. Sa balit yung parparik na kanyak, Lance. Awan mo ti babae na iti kumpanya pagpapayan na. Anya? Amo ka nagkuyog da adwa. Ha? Talaga pinanawan na tan ni Dadim, anak ko. Apay ang naaramid ni Daddy ti kasta, Mami. Di mo lang aro din ikaskaso ti panagbababae na nga urag dadata nga amom ti kastya nga aramid na. Amo ka na impluensyaan ti babae na. Nalabit api manaw dan ditoy kat napandan iti sabali a lugar. No, Mami. Saan kayo kumangagpanunod ti kasta? Agpaliw tayo pa'y ang mga noagawid tumot lang ni Daddy. Padasag nga awagan, Mami. Barang sungbatan na ti awag ko. Ada ka din damag yung may papan ka ni Daddy, Lance. Karis, agpaisugayam ti atap ni Mami. Agdandin ng dadadi kan ti babae na. Anya? Asino tinangibagay ti dayta? Di may sa agayam ni Daddy. Katadada ka nun iti sapali apagilian. Isumat lagayam amanipod nagpukaw. Saanan ang nagsubsubli kada kayo? Masyanak ka ni Mami. Naibaglaan ata dapay nabati ang negosyo kada kami. Anya ti plano ni Mami? Awan, nabayagan nga mo ni Mami ti kastyang aramid ni Daddy. E di damo, napasensyaan na. Ta impagarup nang agbaling mo't lang ti amak. Ngam awan mo't nagbaliwan na. Kat ti worst, si Morot pa yun na ti babae na. Bilibak mo't iti kinamartir ni Mami. Nabayagan nga agsagsagaba ni Mami iti sidong ni Daddy. Iso ang naawat na siguro ti amin. Naaklunan. Basta tibilin na kanyak. Agadalak ka no anaimbag. Katong paalak da ita friend. Kaya't ko panagnakan ka ni Daddy. Akabailak ta agbaligi nga oray di na kami tulungan. Kaguram ka din ni Daddy? Natural lang siguro ti kastarik na ti maysa nga anak. Nang runa na makitkita na masaksakitan ti inana. Ngam sana nga gimulay ti sakit tinakam ka ni Daddy. Lance. Ngam da ito iti itagbat mo iti bato friend. Sa pulag to ni Daddy, ito na dan may panakal ko kan kuwana. Ikarik da ita.
Nariknak tinapalalo apan nakapasakit ti inak, idi pinanawan na kami ni Daddy manang Emmy. Ngampilit nga impakita na kanyak ti kinatibkar na. Kat ing kagumaan na nga imparik na, akas laawan laeng kankwana ti panangpanaw kada kami ti amak. Nasakit mat tinakam ko iti napasamak, nga masapul nga agbalinak mat anatibkar para ka ni mamik. Da kami nga rod adwa ti nagbadang, aging ga iti na iturpos ko ti kurso nga inadal ko. Kat napagasatan akpay anakastrag iti maysa analatak a hotel iti pagilyan tayo. No panunutan anaimbag, awan ko man ti sapulak pay, tanagbaligi akon. Ngamkasla da kurang manang. Iso nga intultuloy ko nga rod ti panangsapul ko iti amak, babaan iti social media. Kastamatan kadagiti gagayam ko nga adda iti balasiw taaw. Agingga adimteng daytoy nga aldaw. Friend, adaing padamag ti nurse agayem ko ijay Dubai. May papanitaan niya. May papan ka ni Dadim. Ha? Saan ka nung agkamali ti gayem ko? Ni Dadim jay naka-confine iti hospital apag trabahuan na. Anya? Sigurado nga taday ta? Saan aya nagpatulong akan kwa na? May papan iti panagbirbirok mo kan ni Dadim? Ha? Nang ipatuludak kan kwa na iti ladawan ti amam. Kat ita, adan impormasyon, Lance. Oh, Diyos ko, kamaudyanan na. Adan damag may papan ka ni Daddy. Masapo lang makapaanak iti Dubai. Tapno masiguradok na isungag pa isut ibagbaga ti gayem mo, friend. Amok asaan nga agkamali ti gayem ko. Kas iti nakunakon, nurse iti dayjay nga ospital. Kat amo na ti information maipapan iti amam. Agyaman na Karis. Masapo lang makapaanak iti Dubai. Tapno makitak ti amak. Kat pangaasim, friend. Kuyugan nak. Siyak ti makaamoy ti amin na gastos. Basta kuyugan nak. Mami, agbuka kiti flight ko ama pa ni si Dubai. Saan ay nga da trabaho, anak ko? Anya ti aramidem ijay. Agpasyar kayo kadagiti katrabahoam. Kadwak ni Karis sa gayem ko, Mami. Sana pa siya ti gagaraan mi ijay. Ha? Kat anya nga ron ti aramiden nyo ijay, Lance. Kaya't ko apon ken, no talaga ni Daddy, tinakita ti gayem ni Karis ang naka-confine ito ospital pag trabahuan na. Anya? Ni Dadim? Adandamag mo may papan ka ni Dadim? Un, Mami, kahit ko makita ni Daddy kalpasan ti mano at tawunan na panang sapsapol ko kang kuwana. Anak. So please, Mami, saan da ko maaguraan? Baybay andak amang ipay itiribribeng kas anak. Amo kadakkel tinagbasulan kadata ni Daddy. Nadagsan. Ngam saanen anapatag kanyak dayta. Nabayagan anapakawan ko ti amak. Kasmatlakan ka, Mami. Napakawan mon saan ka di. Isa palubusan na kumangarod ama panitayan na. Adakan ka dayta, anak ko. Saan ka alapdan? Amampay laeng dayjay. Kat ada amin kan kaakarbengan ang mga ramid iti kayat mo. Basta gandat ka, anak ko. Diyak kayat nga ada mapasamak kan ka adakas. Diyakon ka bailan pa'y no ada mapasamak kan ka. Patpatgan ka unay, anak ko. Patpatgan kamot, Mami. Katagyaman nakitipan nakaawat mo.
Karis, sigang iti records nga impakita ti gayem mo ang nurse iti dayto ng ospital. Talaga anagan ni Daddy di naka-confine dito eh. So, itata na panagnakamon. Ready kan makita? Kan makasarita ni Daddy? Nabayag agundaway nga inururay ko dayto Karis. Katagyaman nakuna iti Diyos. Tapinatgan na tinabayagan ni ikarkararag ko. No kastaron, it's time. Mapankan iti room nga imbaga ti gayam ko a nurse. Good luck, Lance. Maragsakan akparakan ka. Tandaanam, anyaman ti mapasamak, adda aklaang ditoy. Agyaman nak Karis. Agyaman nak unay kan ka. O sige, mapanak ko ni tayan ti amak. Kundi ti silad nga imbaga ti nurse sa gayem ni Karis nga ayan ti amak. Manipod dito ayan ko. Makitak ti nakaida dita kama. Nagdakkel ti nagpaliwan ti langana. Iso nga tangagpaiso ni Daddy. Asit gaktap no masiguradok. My God! Isungag pa iso ni Daddy. Daddy? Lander, anak. Adakan. Siyak taytoy ni Lance. Lance, sika ka di nga agpaiso. Daddy, siyak na ito'y. Lance, anak ko. Daddy, anya tinapasamak ka na kayo. Apay ganda kayo iti na itong ospital. Di nakpakatanagan. I'm okay, anak. Kasano na mo ang ngadak dito'y. Kaano pa si mangpat ka? Saanin nga importante na sino tinangibaga kanyak, Daddy. Kasangsangpat ko unay, kat nagdiretso ako dito ospital. Nagdakkel ka, Lance. Barukan, anak ko. Baro talaga? Ni Daddy mat. Ayan ni Mamim. Kakuyog mo ka di. Saan, Daddy? Tikayim ko tikadwak nga imay dito eh. Kumusta matan ni Mamim? Amok akagurkuran nak unay gapu iti inaramit ko kada kayo. Pakawanan dak ko ma. Di yun panunutin day ta, Daddy. Nabayagan na napakawanda ka. Agyaman anak ko. Daddy, adagayang bisita yo. Ha? Lander, anak. Iso ni Manong mo Lance. Ha? Manong Lance? No kasta? At akabsat ko, Daddy. Wen Manong, siyak ni Lander.
Ti kakaiso na nga anak da daddy ken day di mami. Day di mamim? Kayat mo asawan? Wan manong, pimusayan day di mami. Kat iso ti makagapo no apay ana ospital ni daddy. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Lander? Manipod na tayo ni mami. Binaybayan nan ti bagina. Kimapsut. Iso nga in hospital kon. Natay ni mami ti aksidente. Kat saan na maklon ni daddy. I'm sorry. Kastagayam tinapasamak. Pasensya ka no da kita, ha? Nabayag nga mina na sapsapulik ni daddy. Actually, nabayagan na kayat kayo akontakan. Ngam linapdan nak ni daddy. Nadagsan ka no ti basol na kada kayo. Kat amo na adi yun tumapakawan. I'm sorry manong. No da kami ti makagapo. Anadadaal ti pamilyayo. No, awan ti basol mo, Lander. Kat naragsakak, tanamok nga dagayam kapsat ko. Agiamanak kada kayo, anak ko. Maragsak anak unay, iti makit-kita kaalangayo ita. Isungag paimbag ka, daddy, para kada kami iti kapsat ko. One mat daddy, di yun baybay antibagiyo. Ikarik anak ko, agpaimbagak. Kaya't kayo pa'y amakadal na iti naunday apanawan. Kat ikandak kuma iti gundaway ko. Amang litop iti amin anak basulak. Nagkurangak. Nangrunakan ka, Lance, anak. Di yun panunutan day, daddy. Tinapatag, nakikita tayo. Kat makapangabaruanan tayo manan. Kasano, Lander, naungputan ti bakasyon ko. Masapang na agawid ako na di Pilipinas. Makaamu ka pailaan ka ni daddy. Di ka agdanag manong. Siyak ti makam mo. Ngam ikarim nga agsubli ka ha. Wan ading ko. Ikarik. Kat iti pa nagsublik. Kadwak to ni mami. No, okay lang kan ka. Wan manong. Awan problema. Kaya't ko matamam mo ni tita. Kat kayat ko nga agkita da ken ni daddy. Thank you, Lander. Nagsingpot ka ading ko. Makita unay a pinadakkel da ka na saya at tao. Agpada tala ang manong. Dakkel ti basol mi kada kayo. Kat agyamanak tan napakawan mo ni daddy. Kastamat tanday di mami. Tinapatag, nagkita ta. Maragsakan ak unay ading ko. Kasta akmat manong. Hope to see you again. Have a safe travel. Thank you, Lander. I'll see you again, ading. Na nga ada naparot asiit iti barukong ko, idi nasapulan ken nakasaritak ti amak manang Emmy. Napunas anamin pinsan iti panunot ko dagiti nagbasulan na kada kami iti inak. Nakarkaro manen idi naamwak ken naamamok ti kabsat ko. Kalpasan ana irwarmi iti ospital ti amak, nagsubli kamin ken ni Karis agayem ko diti Pilipinas. Ket kas ni namnamak, napunas metten tigura ti inak ken ni daddy. Kalpasan anaamuan na amin apasamak, si Pupuso nga inaklon na kaspudno nga anak ti kabsat ko ani Lander.
Mamin ano matan adaras anapan kami kan ni Mami ijay Dubai manang. Kat nasaya at matan tilin nangan dadadi kan Mami. Nagaplayak matan iti trabaho ijay Dubai. Kat no mapagasatak, alaag tumatan ti inak ijay, tapno agdadan na kami matan akas maysa a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Lance. Pagayam ko a Lance, maragsakanak itinagbalin nga ending ti pakasaritaam. Dayawan ka, ta saan ka nagimula iti sakit tinakam iti amam, itinaksid ti inaramid na apanang talikod kada kayo. Iso nga ita, ado aparabor ti sumangsangbay ka, kas katukad ti kinasayaat mo nga anak. Sapay kumata mapagasatan ka mapan agtrabaho iti pagilian nga ayan ita ti kabsat kan ti amam. Kat agbalin kayo amay sa anaragsak a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapu